Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, onora beggúlin gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom así. Te yián to hédin ekkán Fortify Rights ottu zekkán niki announcement niyalaiyé, Rohingyar uore genocide goijjé dé AA terrorist group ítara, híyanor uore mute goríyore, depend goríyore ekkán ki niyalail, announcement niyalail, Fortify Rights ottu ítara ham, híyanore investigate gorí zaibo buli hoiyóre. Añára Rohingyar uore genocide gorí giyé dé, híyanore investigate goríbo buli hoiyóre tara ekkán statement niyalail. Kintu statement yiánore zeggúa niki AA terrorist group asé, ítara reject gorí félaiye. Híyanore ar investigate goríbo hoilde Fortify Rights ottu, e Fortify Rights or team ítara ar ki no goré, híyanore investigate no goré. AA terrorist group e reject gorí félaiye híyanore. Híyanore ítara zuab diyé. Te hítara zuab di faijjé dé kiyólla, hítara híyanore reject gorí faijjé dé moksus ki, yián hoilé tara unity asé hás gorí tarattú. Zeggúa niki political state or uore ham goré dé ítara loiyóre, ar uggúa zeggúa niki Arkanor zominor bútore terrorist kolar dé uggúa ítara átiyar dóijje dé dhai asé dé. Te ítara dinúa ki unity dé tilla politic state or loiyóre ítara zeggúa niki átiyar dóijje dé zeggúa dhai asé, ítara loiyóre unity asé. Hás gorí híyanolla buli ítara híyanore ki gorí faijjé dé, reject gorí faijjé dé. Te añárattu, añára Rohingyattu honó ekkánot kamiyabi kiyá, ham ekkán ete gorí za, ek sátta, ek mac, dui mac, endilla gorí za, honó ekkán ham gorí zai baade kamiyabi no, successful no híyanot. Kiyólla successful no de híyan hoódde gile unity nai de hás gorí híyanolla. Te añárar Rohingyar political state ot ham gorédde ítara loiyóre zeggúa niki self defense goríbolla átiyar dóijje, ítara loi unity lóuwa nai, tara tara unity r bútore nai. Etílla goríyore successful ki noór añárattu? No fair. Te unity óibarlla goríyore beci zoruri, hás gorí añárar political state ot ham gorédde ítara loiyóre self defense ot ham gorédde, e ítara loiyóre unity óibolla beca beci zoruri. Te zetodin niki añára unity ói no fari, unity ói no faille honó ottót añárar monzilor moksusot añára foóñsi no faijjum. Eçé politic ot ham gorédde ítara kessúye bore family r organization banaiyé hoór, ar kessúye nizor seat olla organization banaiyé hoór, ar kessúye nizor kabiliyotore daháibolla buli organization banaiyé buli hoór. Hé dun organization banailé te keéngoríyore añára kamiyabir rastat zaiyum? Hé dun organization no banaiyóre, uggúa banaiyóre, unity gorí zodi uggúa zodi organization banaita, beca beci faida óito añárar koumolla hás gorí. Te ar uggúa asé de, añára self defense goríbolla átiyar dóijje de héçe yó fañssúa foijjonto ki óigiyoi? Dhai óigiyoi. Te fañssúa dhai zodi uggúa ói zaitoi, ódede kamiyabir rastat foóñsi faittám. Ebala uitar gún ete, hítar gún ete. Self defense goré de ítarar bútore yó unity nai. Political state ot ham goré de ítara yó unity nai. Te unity óibolla beca beci zoruri hás gorí. Te onora unity óibolla kucíc goró. Unity ói faijjó de óite gile kamiyabi hámaha incállah añárattu milibo. Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, onora buzí faijjó buli acá gorí, añár honó ekkán bec kom ói táke de óite gile mui onorattu maf sóo.